Hello again, everybody. Welcome back to my lesson. Today is day 7 with me, teacher Krutor. And the lesson today is people around us. People around us. สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้บทเรียนบทที่7นะครับกับครูก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เรานัดกันแต่ว่าครูมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับวันนี้ก็เลยกลับมาพบกับทุกคนนะครับวันนี้หัวข้อก็คือ people around us หรือคนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ Okay, now we are going to start the first activity. Okay, I have here a lot of pictures of people and they have different jobs. Okay, my question is, do you know these people? Do you know these people? Okay, we are going to learn different jobs. There are 28 jobs to learn together. Okay, let's take a look at the first job. Okay, the first one is fireman. Okay, fireman. Okay, please repeat after me. Fireman. Okay, look at the picture and you can understand the meaning. I think so. Okay, the second one is artist. Okay, look at him. He has a brush and paints or colors here, so he's an artist. Say artist. Okay, artist. Okay, next is a baker. He bakes cake. He bakes bread. Okay, a baker. Say baker. Next, she's a nurse. Say nurse. Okay, next is a doctor. Good. Next, builder. Say again, builder. Okay, very good. Builder, okay. He builds houses, he builds buildings. Okay, next is a housewife. You know housewife? She works at home. She washes dishes, she washes clothes. Okay, she is a housewife. Say again, house. And wife, okay? And put them together, housewife. Okay, next, engineer. He's a clever man, okay? He's an engineer. He designs buildings, he makes buildings. Okay, next, a painter. He paints the buildings, he paints houses. Okay, next, bus driver. Say again, bus driver. Lawyer. Okay, look at him, he's a lawyer. Next, a pilot. Say again, pilot. Very good. Next, policeman. Okay, something wrong here. Okay, policeman. Policeman. Okay, next, teacher. Or you can say teacher. It's up to you. Teacher. Okay, next is a carpenter. Say carpenter. Look at them, okay, and you can guess the meaning. Okay, carpenter. Electrician. Okay. Next, architect. Okay, architect. It means in Thai, สถาปนิก okay, สถาปนิก. Next, dentist. When you have a problem with your teeth, okay, you go to the dentist. Okay, dentist. Next, taxi driver.
taxi driver. Taxi driver. He drives a taxi. Okay, next. Surgeon. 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 Okay, surgeon. Salayapad. Okay. Next. Barber. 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 He cuts hair. Okay, he cuts hair. So he's a barber. Next. Hairdresser. Hairdresser. She is a hairdresser. Hairdresser. Next. Farmer. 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 You know farmer, yes? Footballer. Footballer. He plays football, okay? Footballer. TV presenter. TV presenter. TV presenter. You know what? Yes? Okay, next. Journalist. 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 Say again, journalist. Here it means นักหนังสือพิมพ์ okay? Journalist. And vet. Vet. Okay, look at the dog here. And he works with sick animals. So he is a vet. Okay, or in Thai, สัตวแพทย์ okay? And the last job is a dustman. A dustman. Dust. Okay, you know dust. Dust. Okay, dust means in Thai ฝุ่น okay, dustman. Okay, he tries to keep the places clean, okay, so he is a dustman. Okay, now we will try, okay, to describe people together, okay, give the information about people, okay, so here is the first step, okay, and I have three questions for you, okay, to consider. Okay, the first question is, who is he? Who is he? Who is he? And the second question is, what does he do? What does he do? And the third question is, where does he work? Where does he work? But I put question 1 and question 2 together, okay, to make them to become only one sentence, okay? Now I would like you to look at the example, okay? Look at the picture of the man here, okay? He is handsome, and what's his job? Who's he? He's a doctor. Yes, he's a doctor. So you can say a doctor is a person who cures sick people. Say again, a doctor is a person who cures sick people. One more time. A doctor is a person who cures sick people. Cures means treat, or in Thai, รักษา okay? A doctor is a person who cures sick people. He works in a hospital. He works in a hospital. He works in a hospital. Okay, now you can see that we have 2 answers here to answer these 3 questions, okay? So it is not very difficult to describe a person. One more time. A doctor is a person who cures sick people. He works in the hospital. Okay? Is it easy? Now, let's take a look at 3 more examples. Okay. The second example is here. Okay, can you read? What is it? Yeah, it's a chef. A chef. So it's easy to describe a chef. A chef is a person who cooks delicious dishes. A cook is a person who cooks delicious dishes. A chef is a person who cooks delicious dishes. Do you understand the meaning? Yes, a chef is a person
cooks delicious food. Okay, food. The chef is a person who cooks delicious dishes. She works in the restaurant. She works in the restaurant. One more time. She works in the she works in the restaurant. Okay? Now let's take a look at the third example. Okay, we are going to talk about a teacher. Okay, please take a look and read. A teacher is a person who what? Who? Yes, who teach. But here, don't forget S or ES like this, okay? So, you can say a teacher is a person who teaches students like this, okay? A teacher is a person who teaches students. She works at where? She works at school. Okay, she works at school. Okay? Easy. Yes. And the last example is about a soldier. Okay, say a soldier. Soldier. Not soldier, not soldier, no. But we say soldier, soldier. A soldier is the person who protects the nation. Okay, the nation means the country. Okay. Say again, a soldier is a person who protects the nation. Protects, don't forget S here, okay? Why? Because there is only one person doing this, so you have to say protects, teaches, and cooks. Okay, one person, you need to use a verb with S. One more time, a soldier is a person who protects the nation. He works on the battlefield. He works on the battlefield. You know battlefields? Battlefield. Battlefield means สนามรบ. Okay. Easy, right? Now let me speak Thai with you a little bit. Okay, let's come back to this slide. บทเรียนนี้นะครับเราเน้นไปที่การให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลนะครับสองคำถามแรกหรือครูบอกไปเมื่อกี้ว่าอาจจะถือว่าเป็น3คำถามนะครับก็คือ who was he เขาเป็นใครนะครับตรงนี้ครูใส่สีแดงไว้ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เป็น who was she อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเค who is he and what does he do what does she do where does he work where does she work โอเคตัวอย่างนะครับครูอยากให้จำแพทเทิร์นนี้ก่อนนะเราถือว่าตัวเราอยู่ในระดับเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราใช้โครงสร้างแบบนี้ไปให้ข้อมูลก่อนนะครับ เราจะใช้คำว่าอาชีพอะไรก็ตามแล้วก็มีคำว่า is a person เป็นบุคคลผู้ซึ่งนะครับว่า who ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าใครแต่เป็นตัวเชื่อมตรงกลางประโยคย่อย2ประโยคนะครับให้แปลว่าผู้ซึ่งนะครับผู้ซึ่ง cures sick people รักษาคนที่เจ็บป่วยนะครับ he works in the hospital เราบอกว่าบุคคลเนี้ยเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่อะไรและก็ทำงานที่ไหนนะครับโอเค now we go to step 2 okay can you remember these 3 questions who was he and what does he do who is he and what does he do where does he work where does he work okay now we have 2 more questions what does he wear what does he wear
And or what does he have? What does he wear? What does he have? And what's he like? What's he like? Like here means ลักษณะอย่างไร What's he like? Okay, what's he like? Okay, now please take a look at the examples. Okay, now we just use the same examples. Okay. We'll talk about the doctor again. Okay, so these are what we have already practiced. A doctor is a person who cures sick people. He works in the hospital. These are new sentences to show more information about this person. He wears a medical gown. This is the medical gown. Okay, he wears a medical gown. He is clever and kind. Okay, he wears a medical gown. He's clever and kind. เขาสวมชุดกาวนะครับชุดกาวหรือชุดทำงานทางด้านการแพทย์เนี่ยนะครับ and he is clever and kind เขาฉลาดและก็ใจดีด้วย okay now let's go to the second example. Okay, a chef is a person who cooks delicious dishes. She works in a restaurant. She wears a white uniform and a hat. She is skillful in cooking. One more time. A chef is a person who cooks delicious dishes. She works in a restaurant. She wears a white uniform. Okay, white uniform and a hat. Okay, and she is skillful in cooking. You know the meaning of the word uniform. Uniform means ชุดเครื่องแบบ okay, and a hat is this one. Okay, and skillful means มีทักษะ so she is skillful in cooking. Okay, now listen to me again. I'm going to read one more time. A chef is a person who cooks delicious dishes. She works in the restaurant. She wears a white uniform and a hat. She's skillful in cooking. Okay, yes. Now we go to the last, well, not the last, okay, the third example, a teacher. Okay, can you help me complete this and this? A teacher is a person who who teaches students. Why S here? Because there are more than one student. Okay, she works at school. Okay, we say school. And she wears a uniform. Can you remember? Yes, she is kind and helpful. Kind ใจดี and helpful ชอบช่วยเหลือ okay, so read this together one more time. A teacher is a person who teaches students. She works at school. She wears a uniform. She's kind and helpful. Okay, I want you to practice saying this by yourself. Okay, and the last example is a picture of a soldier. Okay, a soldier. Now look. In practice, a soldier is a person who protects the nation. He works on the battlefield. He wears a green uniform and he has a gun. He's strong and brave.
Okay, new information is here. Okay, read again. A soldier is a person who protects the nation. He works on the battlefield. He wears a green uniform and he has a gun. Okay, he's strong and brave. Green uniform, you understand it now, okay? And he has a gun, you know the gun, okay? He's strong, you know strong. Yes, แข็งแรง and brave. Brave means กล้าหาญ okay? Now we go to, oh I'm sorry, let me say something to you in Thai, okay? ตอนนี้เราฝึกนะครับวิธีการที่เราจะให้ข้อมูลบุคคลนะครับไปแล้วนะครับเรากลับไปดูนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่นะครับ Okay, these are questions to help you when you want to describe a person. Okay, now look at the questions together. Who is he and what does he do? Where does he work? What does he wear? What does he have? What's he like? เราบอกว่าเขามีอาชีพอะไรนะครับแล้วก็เขาทำหน้าที่อะไรสถานที่ทำงานที่เขาทำงานนะครับชุดหรือการแต่งกายของเขาเป็นยังไงหรือเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับที่เราสามารถระบุได้ชัดเจนนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยบางอาชีพนะครับก็อาจจะไม่มีชุดเครื่องแบบที่แน่นอนนะครับก็เราก็ใช้สิ่งที่มองเห็นได้ว่าเขาใช้ในการทำหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับก็ใช้เป็น what does he have ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเราลองบอกลักษณะของเขานะครับเพื่อที่จะทำให้คนมองเห็นภาพชัดขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับอาชีพ monk เราก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นไงเขาลักษณะของเขาคือเขาไม่มีผมบนศีรษะหรือว่าเขามีชุดเครื่องแต่งกายนะครับหรือการแต่งกายเป็นชุดสีเหลืองอย่างนี้นะครับเป็นผ้าสีเหลืองอย่างนี้นะครับก็ทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้คนที่รับข้อมูลจากเราเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเรากำลังกล่าวถึงใครแล้วก็มีรายละเอียดยังไงนะครับ Okay, good. Now we go to words of the day. Okay, we have 8 new words to learn. Now let's take a look at the first word. Listen and repeat. Cure. Now let's take a look at the example. Okay, cure. Doctors cure sick people. Doctors cure sick people. One more time. Doctors cure sick people. Okay? Cure means รักษา okay, รักษา Okay, good. Now, number 2. Skillful, okay, this one, okay, skillful, okay. Now let's take a look at the example. He is very skillful in numbers. He is very skillful in numbers. So what does it mean? Skillful means มีทักษะ so here the sentence means เขามีทักษะที่ดีในด้านตัวเลข okay? เพราะฉะนั้นคนที่เก่งวิชาคณิตศาสตร์เราสามารถบอกได้ว่า he is very skillful in numbers. He is very skillful in numbers. Okay, next. Brave. Say again, brave. Okay, this is the example. Priya Pichai was a brave soldier. Priya Pichai was a brave soldier. Priya Pichai เป็นทหารกล้า So, the meaning of brave is กล้าหาญ Okay.
next protect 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 okay we should protect environment we should protect environment we should protect environment so protect means รักษาอนุรักษ์ okay so the meaning of this sentence is พวกเราควรจะช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อม okay okay next uniform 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 we wear a uniform to school we wear a uniform to school again we wear a uniform to school เราสวมเครื่องแบบไปโรงเรียน okay good number 6 delicious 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 this dish is delicious this dish is delicious อาหารจานเนี้ยอร่อยมาก this dish is delicious okay next clever clever okay look at the example Sinun is a clever dog Sinun is a clever dog Sinun เป็นสุนัขที่เป็นยังไงครับฉลาดเพราะว่าไม่ทำงานเลยนะครับนอนรอกินอย่างเดียวนะครับเขาเป็นหมาที่ฉลาดมากนะครับ okay and the last one is helpful helpful Krunat is helpful Krunat is helpful okay Krunat เป็นครูที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะครับ Krunat is helpful okay good now we go to the expressions okay today we are going to learn more of how to say thank you okay it's easy to say thank you but you say it again and again so it is boring you have to change you have to use new expressions you have choices here okay so let's take a look at number 1 thanks a lot say thanks a lot thanks a lot okay do you understand the meaning yes thanks a lot means ขอบคุณมากขอบใจมาก okay thanks a million thanks a million thanks a million ขอบคุณเป็นล้านครั้งเลยนะครับ okay and the third one thanks a bunch thanks a bunch thanks a bunch ขอบคุณมากๆเหมือนกันเพราะคำว่า bunch ตัวเนี้ยแปลว่าช่อนะครับแปลว่าพวงนะครับก็คือเยอะมากนะครับ and the last one I colored it red because I want you to focus on it thanks in advance thanks in advance thanks in advance so what does it mean okay เรามักจะพูดกับเพื่อนเราหรือใครก็ตามบอกว่าขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณล่วงหน้าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับคือภาษาอังกฤษประโยคภาษาอังกฤษที่บอกว่าขอบคุณล่วงหน้าเราจะไม่บอกว่า thank you before no but we have to say thanks in advance thank you in advance thanks in advance thank you in advance okay thanks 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 เห็นไหมครับว่าเราใช้ thanks หรือ thank you ก็ได้แต่ถ้ากับผู้ใหญ่นะครับหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เป็นทางการนะครับครูแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องใช้รูปเต็มก็คือว่า thank you นะครับ thank you thanks ตัวนี้ก็อาจจะใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ใช้กับคนสนิทหรือไม่เป็นทางการมากนักนะครับใช้ thanks okay thanks a lot thanks a million thanks a bunch thanks in advance แต่ถ้าสถานการณ์ที่เป็นทางการหรือกับคนที่อยู่ในสถานะที่สูงกว่าเราเราก็ควรจะต้องใช้คำว่า thank you very much ให้เป็นพิธีการมากขึ้นนะครับโอเค goodbye
and we'll see you again. I hope you enjoyed this lesson, and we can practice more tomorrow. Okay, thank you very much. Bye bye.